Usan-d yifniqen. Reṣṣan-d di lmerṣa. Lebabur jexren. Wwin-d sselɛa. Yid-sen nefra ssuq. Muqlen d ay rran. Ayen ala asenduq. Deg ufniq i d-yeggran, a wid ɣ-iḥekmen. Afus! D arraw n tlelli. Voilà! Mazal ad nili. Wid umi ur nehwi, leḥya afus! D arraw n tlelli, a wid ɣ-ikerhen, mazal ad nili. Umi ur nehwi, leḥya ṭṭuqten, ay la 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 la. Akkit, voilà! Ay la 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 la. Ay la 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 la. Ay la. L'ambiance. Usan-d Ṛṛuman s yiɛudiwen-nsen. Bravo! Très bien! Ččuren ikufan, fennun d asawen. Plus fort! Kra din yeɣli, uḥeqq ma dɣasen, timgad d anagi, yuɣal d idɣaɣen, am ass-a d-nezzi, six, deux, yo, ah! D arraw n tlelli, a wid ɣ-ikerhen, mazal afus! Ččur akk allen-nwen, wid umi ur nehwi, leḥyuḍ ṭṭuqten, ay afus akkit! Usan-d Waɛraben s lɛesker d ṣṣfuf. Ma d ddin i ɣ-d-tewwim, imumi lesyuf. Ma d ddin i ɣ-d-tewwim. Zeɛma d inselmen s yisem n Leqran, bɣan ad ɣ-ččen, i ixeddem laman. Zeɛma d inselmen s yisem n Leqran, bɣan ad ɣ-fakken. Ah! D arraw n tlelli, a wid ɣ-ikerhen, mazal ad nili, ɛeccer akk allen-nwen, wid umi ur nehwi, leḥyuḍ, afus akkit! Yusa-d uṭerki, yesbedd-d lxuǧa, abu. Ḥmed Welqaḍi fell-as yegguja. Ɛebbas ihub, nuki leɣrama, ad Nestenyaḍ nǧuǧ, ur d-neǧǧi kra, si Baba Ɛerruǧ, siwa tarrawt n lli, afus akkita! Mazal ad nini, ɛecra akk allen-nwen, wid ur nehwi, leḥyuḍ, afus, afus! Yusa-d urumi, anwi yeṭṭef lḥir? Ya Ccix Aḥeddad, Arezqi Lbacir. Ya Faḍma n Sumer, ya Ɛebban Remḍan. Ayen s useqdi gul, d ayen ikk imayna, ay znen ḥedd uɣyul, isem-is. Min s useqdi gul, d ayen ikk imayna, ay rrayeɣ uɣyul, d aɛraben merra, kra tajaddit, slilu, slilu, mazal taqbaylit, s Rebbi ar teḥyu, kra tajaddit, slilu, slilu, wi bɣan tittayrit, yid-neɣ afus akkit, tarrawt n lli, a wid ɣ-ikerhen, mazal ad nini, ɛecra akk allen-nwen, wid ur nehwi, leḥyuḍ ṭṭuqten. Tanemmirt-nwen! Nfares tagnit dɣa tura tekfa tmeɣra neɣ temlilit dagi di Bataclan, tuɣal tejmilt i Lwennas Meɛtub, gar inaẓuren i yellan, ila Uleḥlu, Uleḥlu daɣen atik qublen-k-id lɣaci s waṭas, une communion akken iwata lḥal. Awal-ik ɣef temlilit n wass-a. Awal tezwareḍ-t-id ayen tenniḍ, afennan d acu, yeɛni, du moins nekkini mi ara sleɣ akken i la salle archi comble, tettsuɣu am yiwen umdan, jmiɛ akkit, c'est déjà un plaisir incommensurable, quoi. Lḥaǧa yugaren akk, yugaren amdan, yeɛni, donc yeɛǧeb-iyi lḥal mliḥ, mliḥ, d'ailleurs, akken i ḥemmleɣ, akken i, ma ulac ayenni ur cennuɣ ara. Tagi d tamezwarut, tis snat, l'initiative, elle est formidable. On aimerait bien qu'il y aura d'autres initiatives, d'autres galas, célébrer la journée-agi, Lwennas ad t-yesseɛfu Rebbi d argaz ameqqran. Il faudrait quand même, mačči d yiwen kan ara t-yettorganizin neɣ kan kra. Ad multiplier les événements, tant qu'il y a plus d'événements, tant que ça serait bien, tant que tout le monde s'exprime, tout le monde se reconnaît, amennuɣ-nneɣ yetteddu, yettkemmil. Tanemmirt-nwen.